Na ki por chi ki por jooh lai chem o u Urban Minister, jooh pynsñiaw i o i kini waroh, da jooh pynap i o, kamwa ong u ma Lason ne neibhah kam hapoh sor, man i thaw toh u jynjar bha u yoh. Ho boi katni dang yoh lad i, tang mynstep man kawi manda jur ki encroachment. Tæ daw em i por iwa hap i u pynhiar ya ki tiar ki yong i dang na sarok. Dep ne tæ yoh kit i dei bru cha yung ki sem ki yong i, neibhah leh daw ym lait de i thaw wow lai kari. Tæ man ko ka high time i, i por wa emkaam bha katni u pynyoh i ya kini ki link road lane ya kini u pynyasoh ya ki dong ki chnat ki yung ki sem. Tæ da jooh pynap pynsñiaw o cha u minister na ki por chi ki por, hadien wa da pynap pynsñiaw i o ha uni u snem wa dep, rap increase khajak, yoh i em ka jingyapher. Kui na ka 20 lak tæ dem tæ da yoh i duna 1 klur katæ ka scheme. Tang 1 klur leh kat da ka Jowai pu em hi yi. Tæ ha kani ka snem man, uni u snem wa dep ban hadien wa da yoh u minister wa na ka Nartiang constituency wa man marjan wa i, tæ em i ka high hope kawa jan ha uni u snem wa daw wan daw yoh i ya ki development scheme ko rap bun chooh chooh. Kamwa man katæ da prepare i jan da ki rangbah chnong kiwa man sakhi. Ki engineer da wan ki cha ki chnong ki dong ki chnat ki yong ki, da dep pait ki ki nalai ki tæ ki surok ki ter ter ki da pynkhreh i ya ka estimate ko wa kam 6 7 klur ko da pynkhreh i ha uni u snem wa yoh luti wa lyngba u minister wa em burom yong i, yow lyngba ka jingyarap ka yong o yow yoh i kini ki scheme. Tæ ho, kamwa ong u ma Lason ne, emkaam i ya ka board ko man functional. Tæ nga ngait skhem wa jan ma, kani toh ka dak ko nyngkong dooh yong katæ ka functional board ko da yoh ki yoh i kini ki ar tylli ki truck. Ko ar tylli ki truck. Kani toh ka dak yong katæ ko toh ka board toh man ko ko da sdang kreh kam. Nadooh wa da wan khamtam, nadooh wa da chim kti u CEO yong i, ha ka jingemlang yong u chairman yong i, katni da yoh i katæ ka team. Ko yoh suk bha wei da ya kreh, ko kreh chitom, chirup chirup. Tæ kwah u khana ya phi, wa ymtoh du kat kini ki truck, ymtoh kut ka du kat heini. Ha kini ki sngi ko daw wan, daw yoh chooh chooh i sa kawi ka truck. Na ka 15 Finance, daw yoh biang sa kawi ka truck. Dep neitæ dang em leh, kam neibhah u collect ya ki jhep ymtoh ka kam ko suk. Khamtam da ya thap ki ha kitu ki tin, ha ki churia ki, kamtæ ter ter. Tæ neiliang yong ka board da dep ya chong i leh, da ya rai leh, da dep pyn sanction i leh, wow pynyoh i kitæ ki blue and green bins. Ya kitæ ki wow sam i kut thlu yung ha ki chnong Jowai, kiwa khnang yow suk yow thap ki ki jhep ki yong ki, tæ dem tæ ha kini da separate chwa ya kitæ ki jait, ya ki jhep leh. Wa ki degradable, wa ki non biodegradable. Tæ heini leh man ko ko yarap chibun. Tæ katæ leh ym slem de neini, ym slem de da place order i, da yoh i distribute ha waroh ki yung yong ka chnong Jowai. Daw em ki development scheme leh, kiwa daw pyntip i cha ki chnong ki u phær ki u phær, kiwa lyngba ka municipal hi leh daw em hi. Ho, ym ye u ong chibun, tang kat wa ye wa lah leh, da em ka fund wa i kattu katni, tæ katæ leh daw pyntip i, daw wan ki engineer cha ki dong ki chnat yong ki waroh ki chnong kiwa hap hapoh ka sor Jowai, daw li survey hi ki, kat wa ye u leh, daw leh i ki developmental scheme leh, neiliang yong ka municipal Jowai. Tæ kini toh ki yi ki yi ki waroh, kiwa ka jinglai luti ki yong i, tæ yoh luti toh kani ka jingsdang ki yong i, u man ko, ko wa nang nang yoh bor chooh chooh, lyngba ka jingyatylli ki yong i, ka jingyakrehlang ki yong i, ka jingyayoh i, nga heini por kwah leh u e khublei kyrpang ya u minister u em burom yong i, yong ka urban, wa lyngba ka hadien ko da chimkti yong o, da smat i u yoh i kini ki sanction, nadooh yong ka 14, ka 15 Finance, da smat i u yoh i ki sanction, e khublei ya o leh, wa lyngba ka jingyarap yong o, da yoh i pynsmat i kini ki kam, hadooh da yoh i wai kini ki truck. Tæ yoh luti yoh, wa ha kini ki sngi ko daw wan, sa kawi ko emkaam bha, ko mut u mylliñ khana i phi, wa hei jooh i por leh, yow taw sarok. Ymtoh sarok, katni dang man u kaw footpath donhi. Utai wa yoh phi, kamwa ku phi na wah nang bah. Dem neitæ em utu u kaw footpath wow connect heitæ hakhmat KHADC. Yow tu leh, tæ dem tæ da dep chna i ki estimate, yow tu leh u chna i o na ka municipal, yow chna i o kam ka motorable, jeepable road, khnang yow suk, yow pynduna ya katæ ka jingkhapngiah, ka jinglai luti yong kini ki bru, ya kam heini hapoh sor Jowai leh, khnang wa kitu ki u mut u lai cheini chaliang cheini, chaliang Khimusniang lane chaliang, kat chwa toh cheini chaliang Mynthong kamtæ ter ter, lait de ki u li dong neitai, da yoh ba ki wan direct neini. Tæ katæ leh ngait skhem o, ko wa daw yarap chibun ya ki nongchong chnong yong ka chnong Jowai hi waroh kawi.